ХӀинца шу муха деха, шу хене муха долу шу? ВаллахӀи, АллахӀа тесна ца дуьту тхан хьал. Собар де ас, хӀинца гойту хьуна тхо хӀун юуш ду. ВаллахӀи, хӀара помидораш гуш ю хьо? ХӀорш мусар де дӀакхиссинчул лехьийна ю хьо. Юкъара хержа а хержина, хьайена йиллина ю ас хӀорш. Цул тӀаьхьа кхуьара мегаш шега тхайна хьайоккху ю оха. Шу могушаллин зе дийр дуй те аша йиъча, гӀо хир ма ду шу? ВаллахӀи, оха хӀун юур ю кхин? Тхан яа бен ма яц иштта мусар де ца лахьийча. Бепиг доцуш мацалла бала ца белла вай дай. Мацалла белла-кх вай дай пайхамаршна. Сибрех дӀа а бахана мацалла, бепиг доцуш, кӀа дууш, кхиаг юуш, буц юуш, хӀей. Делах эхь хета деза тахана хьо бепиг дара аьлла, кура ма валахь, АллахӀ Дала шен лаахь юха вай мацалла лур ма ю вай. Ас бепиге пусар де, ас кхалларе пусар де, мичкачух охьакхуьйсу гӀарра кхалларш, кхиаг, картолаш, жимма гӀу хилла кар, ма кхийса иштта, ма хила оьццула исраф деш, валлахӀи, АллахӀ Дела оьгӀазвур ма вай.